15 minutos más tarde. ¡Mamá, Trajito! ¡Esta sería vacía! Espérate un minuto. ¡Listo! Espera, ya una botella de vino. ¿Qué cosa dijo? Y esta botita. Ella tu huevo. Bebe un poco. Hola, probaron. La cáscara de murciélago. ¡Chucuchú! ¡Qué bonita! Amo mi pelado. A comer. ¡Bah! Es eso. ¡Se lo comió! ¡Se lo comió! Adiós. Ok, ya nos vamos.